Bulisile bhutiza kuwe ne-BE scheme nakubo bonke abaphulaphuli bomhlobo wenene. Umongo wethu wencoko wethu namhlanje noSimphiwe kangibona mphulaphuli ukufaka isicelo semali imboleko yemoto uku-aplayela lento kuthiwa i-finance. Makhe sibuyele kulohlu lwezinto ezimele zenziwe ukuze uthengwe okanye uthenge imoto, ukhangela imoto, wayifumana imoto oyithandayo, ujonge zonke ikona enoba uyayifikelela na. Inyathelo ke lilandelayo kufaka isicelo semali imboleko. Kuba uyaqala kufaka isicelo kulapho ke kufuneka uncedo luvela kwa-West Bank. Inyathelo elilandelayo omele ulithabathe. Simphiwe kangona ke ngase-West Bank phinde wabuya ke njengoba senivile abaphulaphula inkqubo yethu #West Bank how to ngendlela yokufaka isicelo semali imboleko yokuthenga imoto. Njengesiqhelo ke Spike bangaba mhlawumbe umphulaphula unayo imibuzo kufuneka ibuzile, anganceda ke ayixhome phaa kuphepha lethu le-Facebook naku-Twitter usebenzise @WestBank kunye ke ne-hashtag ethi #WestBank how to ukuze ke akuncede ke uSimphiwe wenze isicelo semali imboleko yokuthenga imoto. Kulungile ke Simphiwe, ndifumene ke nakumbuzo wokuqala ndifumene ke imoto endifuna ukuyithenga. Ungasixelela kuba ziziphi indlela ezingcono zokufaka isicelo sokuthenga le moto? Nkosi bhutiza, ukhetho lolwakho bhutiza, kodwa ke unendlela eziliqela ongazikhetha bhutiza ungumthengi wemoto. Ungafaka ke isicelo kumthengisi wemoto bhutiza. Sawukhumbula ke phaa kwisiqendu sesibini siye ke sachaphazela kakhulu kulomba wokuba ngeziphi indawo umthengi anoya kuzo ukuze aqinisekise ukuba yonke imeko yakhe ijongiwe na. Ukutsho ke bhutiza ke xa sithetha ngolo hlobo sithetha ngeegaraji okanye i-dealership ezisebenzisanayo neebhanka bhutiza. Nawuphina ke umthengisi wemoto owaziwayo unayo ingcali yezimali ne-insurance. Kulasemzini ke bhutiza ke kuthiwa yi-finance and insurance manager okanye ke xa beyicutha ke bhutiza kuthiwa yi-FNI enokunceda. La manager ye-FNI ke kwi-dealership ke bhutiza ngumcebisi wezimali ogunyazisiweyo noqeqeshelwe ngokukhethekileyo, waza wagunyaziswa nangumthetho we-National Credit Act nomthetho we-FASE eyi-Financial Advisory and Intermediary Services Act. Into ke abayenzayo ke bhutiza bona kukuhlola wena mthengi ngokwezimali, balungiselela unceda ke umthengi ngezimali ne-insurance ngokusekelwe koko onokufikelela. Bayakuncedisa ke ukugcwalisa izicelo bhutiza, izicelo ke i-credit application form. Ziyafumaneka ke nezicelo ke bhutiza kwi-internet, kwibhanka ngebhanka. Xa ke bona besele besifakile isicelo eso ngokwe-electronic besigqibile ke baye bazithumele ke ezibhankeni kuzo zonke bhutiza. Ndiva kuthiwa ke inqwaba yamaphepha nale uthetha ngayo Spike. uShila George yena ku-Facebook ubuza kuba ngawaphi amaxwebhu amela benawo ukuze ke afake isicelo sokuthenga imoto entsha. Bhutiza ke ngumba ubalulekileyo kakhulu ke lena wamaxwebhu afunekayo ezibhankeni ukuze umntu akwazi ukubolekwa imali. Kuza kufuneka uxwebhu lwesazisi saseMzantsi Afrika. Ukuba umntu akengommi waseMzantsi Afrika naye unalo ilungelo lokufaka elo xwebhu lakhe, kodwa ke siba nendlela esijonga ngayo sizibhanka ukuqinisekisa ke ukuba umntu lo ulapha na eMzantsi kwakhona wenza ntoni na. Kuzafuneka ilayisensi yakho yokuqhuba ke bhutiza ke sike sidibane nengxibakaxaka ngelinye ixesha. Kwakho waqhawuka uSpike ngelishwa apho sawuzama into yoba siphinde sixhumane naye kwakhona sizoncokola ngomnye umcimbi obaluleke kakhulu nalapha xa sizaqukumbela incoko yethu. Khumbula ke sincokola noSimphiwe kangona namhlanje, sincokola ngomcimbi we-application ye-finance xa uthenga imoto entsha. Okay, siyazama ke into yoba siphinde kwakhona sidibane naye kwakhona apha emxebeni sizogqibezela ke umcimbi wencoko yethu. I-breakfast eyondlayo ekuseni le sele khona ke uSpike. Spike masiphinde sikwamkele ubusagqibezela laa ndawo ngxe ngokuqhawuka komnxeba kweli cala lethu. Akho nkathazo bhutiza kuzawufuneka ilayisensi yakho yokuqhuba. Ngelinye ixesha ke bhutiza ke awuzokwazi ke uza nelayisensi, ngelinye ixesha ke kubakho ixesha sibe nengxibakaxaka umntu athi hayi
le license ngeyenkosikazi kodwa ke inqwelo le ifunwa ndim hayi Bhutiza izafuna ilicense yomntu lo uapply Bhutiza safuna isliphu somvuzo wenyanga ezintathu kungenjalo ke Bhutiza istatement sebhanka senyanga ezintathu enestampu sebhanka ubungqina bendawo ohlala kuyo ke mhlawumbi iphepha lamanzi okanye umbane elinedilesi yendlu ohlala kuyo umthetho woMzantsi Afrika wefika ke Bhutiza ufuna siqinisekise ukuba umuntu ngamnye esenza naye ishishini ngulomuntu uthi unguye na oku ke kusinceda singaqhathwa ngongqevu abaziguqula ibhatyi besithi bangothile abengengabo bevula intaba zamatyala emagameni abantu Bhutiza ike into enkulu ke eyenzekayo kakhulu lento ke eMzantsi Afrika wabantu aba i-ID zabantu ke bathenga amatyala ngabo nam Bhutiza seke ndahlelwa ilento yokubiwa kwezinto umuntu wafuna uthenga imoto egameni lam ukutsho ke into eyenzekayo xa kunjalo ke Bhutiza umuntu kufuneka ke ayoyicima isazisi sakhe ukwenzela bangabisavula amanye amatyala kwezinye indawo nango ke amaxwebhu ke afunekayo ke Bhutiza xa umuntu ethe wafuna ufaka isicelo sokuboleka imali sibake mfuneke sikhangele omnye umcimbi nje lo kokuba wonke umuntu ufuna umnyobo ongayiwayo wemoto kwezintsuku khona ukuze athi xa isithi gqi elokishini xa besithi phapha bathi qhunga abantu uvuyo Matshaya unombuzo ku Twitter uthi kufuneka ube nomvuzo ongakanani na ukuze ufaneleke okanye mhlawumbe ukwazi ukufaka isicelo semali imboleko efanele le moto ifunayo Bhutiza ayisekho ncam imali eqingqiweyo emele ibe ngumvuzo ukuze ufumane isicelo semali imboleko kodwa ke Bhutiza kufuneka nje ukwazi ukuhlawula imali imboleko ufake isicelo sayo Bhutiza lo mthetho ke Bhutiza we-National Credit Act manje uchaphazela kuwo ngomvulo ngamnye Bhutiza le i-NCA le ifuna ibhanki zihlolisise imali yakho eyintsalela kusetyenziswe istatement zebhanki neziliphu zomvuzo lento ke Bhutiza okukuthetha ukuba emva kokuhlawula zonke ezinye indleko kumvuzo wakho inhlawulo yemoto kuquka i-insurance nepetrol umele ukwazi ukufikelela nje kulo lula kulontsalela iseleyo ukutsho ke Bhutiza phambi uthenge imoto kubalekele kakhulu ukuba ke uyijonge amatyala akho kwakhona Bhutiza njengoba besicebisa abaphulaphuli umuntu angayenzi nalanto athi hayi la account yam yakwaJet mayikhime kule nyanga Bhutiza okanye hayi makakhandimela uVodacom ndisaxakekile Bhutiza loo nto Bhutiza yenza ke ukuba ureportwe phaya ku-credit bureau ukuba indlela obhatala ngayo amatyala awubhatali rhoqo kodwa ke Bhutiza siyazi ke ukuba abantu baneengxaki ngengxaki xa umuntu efikelelwe ingxaki makafowunele loo mzi lowo ayichaze ingxaki yakhe nemeko azayilungisa ngayo mhlawumbe Spike njengendoda exakekileyo noko mhlawumbe ungathatha nje iseconds ezimbalwa ngecebiso lokugqibela kwabo baqalayo ngqa ukufaka isicelo semali imboleko Inkosi Bhutiza kwabo baqalayo Bhutiza uthenga imoto ngakumbe xa uzawufuna ukuboleka imali kumele Bhutiza ube nembali enhle yezikweliti Bhutiza lonto ithe kuba ke uyonke lonke ityala lakho ulihlawule ngexesha kwakwezikweliti qala ngokugcina imali yedeposit ukuba unayo indlela Bhutiza umthetho uyabavumela abathengi Bhutiza ukuba bathenge imoto bengenayo ideposit kodwa ke yona nto ibalulekileyo Bhutiza yile uyithetha ke uba umuntu angaleqi kuba ebona kwenye indawo umuntu ufuneka azilungiselele ngokwakhe nepokotho yakhe ukutsho ke Bhutiza xa uqala uthenga imoto qala ezantsi apho ukwazi ukufikelela khona ukwenzela Bhutiza ube nengxelo entle yokubhatala okanye yokuqhuba izikweliti zakho and then unyukele ke ngokungaphezulu ukhumbula ukuba ukuthenga imoto akuphelelanga nje apha ekubhataleni ngenyanga kukho i-insurance kufuneka ke uyilungiselele nayo kukho i-maintenance kukho amatayara kukho itoneli kukho ufuneka ulungise ubhatale urhafele i-license yemoto kufuneka urhafele i-license yakho yokuqhuba
yonke ke loo nto bhutiza ihamba ngolo hlobo. Simple masibulele bhuti, sibulela kakhulu, sibulela nomonde wakho xa besikhe saqhawuka kusasa nje Simphiwe kangcono lowo umphulaphuli ukufaka ke isicelo semalimboleko xa ndikwenzela amagqaba ntshintshi nje sisifundo sanamhlanje kufaka isicelo semalimboleko yokuthenga imoto silula kuphela nje xa usazi wena senziwa njani na. Sibamba ngazo zozibini ke kuSimphiwe kangcono phaa eWest Bank ngezo ngcebiso zeloncedo zanamhlanje ezinokwenza futhi into yoba kube khona utshintsho phaa kwi-NCA. Uyazi ke ngoku ukuba uza kwenza ntoni na xa ufaka isicelo kumthengisi wemoto okanye ebhankini. Kwiveki ezayo siza kufundisa indlela yokulungelelanisa imali-mboleko yakho yemoto. Ngoko ke qiniseka ukuba uthumela imibuzo yakho kwinkqubo yethu ethi #WestBankHowTo kwiphepha leFacebook elithi Westbank's Asset Finance Facebook okanye kuTwitter usebenzisa @WestBank. Ungeva ke sibuza umbuzo wakho emoyeni kwixesha elizayo.